Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie. Chcę Wam pokazać piękne przedstawienie na witrażu, na takim wizerunku kapłana Melchizedeka ze Starego Testamentu, który jest zapowiedzią kapłaństwa Chrystusowego Pana Jezusa. Tak jak jest napisane, Ty jesteś kapłanem od wieków na wzór Melchizedeka. Tak jest mowa o Panu Jezusie, że On jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. I właśnie tu jest tak przedstawiony kapłan Melchizedek ze Starego Testamentu. Chciałem Wam pokazać, drodzy widzowie. Życzę Wam wspaniałego poniedziałku, pięknego nowego dnia. Bądźcie zawsze szczęśliwi i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.